ото диэн. Таас ото бу Мичилда Зверевой каменный диэн бу эһээн Никон бу оту дьэ туттан туохтуур диэн. Бу кини ото. Ап-аһыллыбат бу маны дьэ искэ-үөскэ давление туох баар ыарыыга барытыгар туттар. Бутылкаҕа чыбасытта бу өлөөн ото. Бу былырыыҥҥы от. Хибиэһэй от мин өлөөҥҥө онно туохтаахпын били кылгыныттан киссэр туохтаахпын ол окко тастаһар этим. Быйыл хадаара мунса хаал. Инньэ гынан былырыыҥҥы оппун аҕаланным. Кини атын мин отторбор наадыйар. Онтон үбээспитин иһин биир туохтуохпут диэн булсуохпут диэн от булларыаҕа диэн хайыһар. Хас биирдии улахан эмчит урут да эппитим, билигин да этэбин улахан биирдии оттоох буолаллар. Бу эһээн Никон ото бу. Ону кытта хатыҥ хатыҥы киһини тыара.